بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا اخوي. אז تعرف الميتنج الميتنج ده شو قاعد لازم نات من الميتنج وسيلات كينا تشبي كبوكس بوش صد مج صد كاشتي اشتراف جيت اصحاب رجبه صد كاشتي تشبوكس بو مچاب سوج تعزبرج مچاب سوج بو خنز لوخش بو تعزبرج ومخك ده فشمك ده بقى بو جت ترجع على الجزء ده هذا ومخك ده ميتنج لا تابع ناقو مخك ده فشمك ده بقى طبعا يرج بيحكي بي يا خرج مي أتيته сегодня отходит او ياغت يرج بيحكي بريج بي بيحكي в том числе камел дежуар пошиу хана وغباب وجنا призывать митинги харду лягш وغباب закон митинги харду команду عليه харду лягш тходы бяхки власти ситуация да это допустить дара тагына дузыцу раз мы отходим от всего этого тагына ждах хагис жест доброй воли ал дел шида хагисап ал يسخى يوين هنزغر واغ يغز كاردولشين глава республики прокуратуры следственный комитет МВД ФСБ парламент и правительство особенно парламент гяхо алло команд бал был щадали алло мягкий бал были парламент депутаты жмудище вызвание каким-то образом влияние оказать дис кардош на اشكينا حقيقي اشكينا حارболи тахан называйте это как хотите назовите жестом доброй воли помилования как хотите отпустите этих парней под честное слово отпустите этих парней на поруки под нашу ответственность тахан واجس حدوي دوقي الدش قوان نغد الدش وانصم يخرج ثلاثة جواتش مسخانة وين دقي دوار كاتي بديت بخوتش نيشو يا خانج حاجة كينا تغنى ومركي بوصل دتويا بوصناها نرمال عاوزة بيسيا اتبواش خيي هنزل هنا تشبوك كينا بولش دا عقل ده هم دواش صار ميتينج لاتر ميتينج وش درمالك لا تابقش حلطان ديال لا تاب всякое действие вызывает противодействие закону физики. زرنا ديان بين بيت محمد الدارس غلط برج غلط برج شنكي حرام ولا تبريج كينا اش كينا عايز كينا حاربولي بيرك مسني بوي مسني سكيجنا كزيك بيرك بولي 5% بولي 25-30 تربه 50-60 شنو بقى عرض تغير باز مصنع بس هم كرد ملدوش جاوا وطغن اش كينا حقيقة حاربولي اش كينا بسم الله الرحمن الرحيم. بغل رياشتي هنا هذا سراج نياشتي بارا مسني ببيك تخا ببيك именно دي هنا организатор دي هنا митинга ббек до этого довести до власти ббек مسني бек бы но тем не менее тахан دي هنا цикхан болуш ба молодежь, дук на бах лица бах, лохуш бы, она под уголовными статья елуш бы, нарчики обыгарш, дух за пределы вывести dia бы, так, дух нам видишь на самом деле. Так, если организаторы митинга, если они более-менее были подготовлены, знали на что идут и ради чего идут, а енах дихон, дух амалбауш, хабяка, молодежь дихон, действительно, قيكات وش قيكاب برجش قيكاب سитуация اشتي مخ بيواجه ситуация اشتي يعني قيك راضي من шабякап они не были готовы к этому так но тем не менее дихон тахана преследует держ под уголовную статью сдержь дихон ужнахба поэтому дихон тахана тхадукра дихон и обращение ханер дихон именно уж чувакш ба нах дихон ждак бакш
هلا بقدر يا شيء действительно ويتشرى يبوه ليو بيجي تقضي هنا حكي مشكل عادل قر حمدي غادات نو حتستخن يا واضي هون تسكيش نا تكشبوا عقل بوش ناخه ради того, чтобы жнах дихона, цан преследовать дедуатыш, цан освободить дедуш. Угой, отсаражен я гаште пар. Поручительство хаил из ответственность хаил из жест доброй воли хаил из. Биба сейчас молох шаг навстречу хаил из. Шаг к примирению хаил из. Биба ждаться. Но тем не менее дихона, мы чтей пардали, из нагасана дихона, кардолу жуа, тахана главай, тахан де кардали, глава республики تاخن دي هنا از прокуратура кардалия, МВД кардалия, ФСБ кардалия, бибаши дат استخن кардолужи, yolujua, структура гели از دي هنا تحسقي кардалия, استخن فنا دي هنا جنخ حارب بولش, جنخ حقيقة بولش دي هنا, حمد دي سنة عشة دقنخ أتيتوا دي هنا, استرداد ديش بوا, دق دي هنا, دقنا بوا Действительно, он противостояние Юрьевич, в любом случае, он шабуаш, он первый, он даже адам хадуаш, доклам биш, 40-50 тысяч согласов митинги. Шабуаш, он на мирный митинг, разрешение, хабякаб, цултиади, она перешла в другую фазу. Так, и там началось вот это противостояние. Так, работники милиции, борцы, хачета, противостояние Юлы Ахидшана, цики ветики дивана, мало подразделение хатсун, ППС, малайр, елгайца гуяж дивана, на самом деле, там милиция был на вот и целый проблем. Они аж духку диван, зид, я договариваться, я хижа, халла диван, был да это че, сбол в одну секунду акос сделал, но ишкегинаха, на самом деле дивана, узалахчана, вей, كيشنا يدي هون حبيحكا بوج بادي هون حبيحكا وجد وجدي هون روزغواردي يلي امونيلي قتشري هون حبيحكا نا خم بيعطيك توجد ثاني قي اي تابش دي هون ثاني زون غدواتش نجد اشتوج اي تابش نو تيمني ميني ثاني تهن преследовать дедуатш ثاني باردي هون بلغ بوغ بواتش ثاني باردي هون ثاني زون غدواتش يعني اشي Действительно, дихон, наха беспокоится, дихон, наха зумцахали, дядца дихон, измода ама, действительно, садолш сагуи, мадет дац. Так, цах дихон, цигер ариан, из митинга, о, цикругу, да, адихачу, да, кругу, берег дихон, берег дядца, траз лучхан. Тходихон, аддага цикруги халар, как народный совет дихон, да региш дихон, отдыха, царца амял дырва дихон, ходза, диэдза, пхэдза. Ах дихон, цик больницы дихон, улыжи дихон, цилина операция больницы улыжи дихон, я заражен, ты говоришь, он хаятыш. Значит, хунна дия дихон, за цеметти дихон, низ, тадерзен долыш. Нах лазбек буатыш, зулм худуатыш дихон, дуккунах игрцик амял дия. Так, действительно, организовать дия, тан, живым щитом делать, цена халлах бежба, наха, цачар, вухчар, отказаться дырса. Ишь ханах бац. Так, тем более, тхафон, дал хандуали, двойной удар ханиц кекшнаха. Во-первых, дихона, тахан преследует дотан, во-вторых, дихона, отказаться дятцан. Что дихон, вообще дихон, при делах бацаря. Ишь цедейп наха бацарики. Но тем не менее, вас сидишь. Из молодежи яхара, чого, лориез из молодежи. Ханзалц, мероприятие есть. Из молодежи, из тхуашцани, хативаш, тхуаш да и тациш. Потому что лориез из молодежи, они же сихбэш, сацациш, контролирует сложный доцент. Поэтому он очень ответственно, взвешенно подходит к детям. Особенно вот в таких мероприятиях. Из деддолч, из дишор сага, умерка дихона, надо ли, жнах дихон, хахис болч, хамди дис. Хах, вопрос, ецигич, почему вы или ездите тахан? Хадихона, глава гаях, парламент гаях, едихон вы мех даже, или мезивей,
почему замысел должен адам дихон 40-50 тысяч харгат мизги, а вот что че бегам чипыш могешь быть бацыш цантей пар дихон, значит у них была мотивация серьезная, замысел арбалаш что значит дихон цахам бахгош армия миш цена или ездит, а почему это все произошло? С хандер хангулбам пожнахар. Эш гулбанер дихон фактически ачи таган на сегодняшний день эш гулбанер баханде ометиве надан должда дуазу дез бахан таган с дуазу дадалер бахан сцаде куан уз далут диахаж должда метлами далут диахажа пригородный он из вопрос е таган наха дагдуалас вы хуска мялдутыш ереш дашбок ереш хази ялер поймет цантей пар надо же очень серьезно подходить дихон к этому вопросу дихон адзе глава ИГ Яхас. Очень серьезно надо подходить к этому вопросу. Таган на сегодняшний день дихон ханс цена дихон цантей пар еле нога сны здесь сандали таган нах хижб таган агунадра нах тишит куан далут диох куан далут девек хата амудватыш таган хотя бы дихон у нас успокоить дихон хотя бы дихон хатас деддер سودي هنا حكومة وش ددر هدر تغن دي هون وقمنك نجا سنة دي هون طيل نيجت ديتي حم ديتي وقمن بقول على الجراز دي هون زعل الله رحم واتسو دل إلي رزم واتسو دل بركاز مداتسو قوان سوق واتش وجوا بوتين سو بركاز حلوية أز دي هون سقم دي هون تخوك دا يا ختصاص قمنك سوق واتش سو بركاز حلوية دي هون أز دي هون بوق عبلا تعوق موسى يعني أز يا شيء كذي دي هون تاع نخ متبوع بركز لوك دي هنا يلقي تانتي بار تيشم خبر нах дишит, потому что зложляк талучхана, там были сначала разговоры, цакам худацяж, в итоге получилось, мы лишились. Так, это его ачхана, езулмуш худуатыш, думать диской, валай, была диван, на самом деле диван, дох, замкам дацвей, замкам, я же диван, кез дишацвей улох, но, тем не менее, векамык хайши, дих адвей, муртыш дих адвей, тейпаш дих адвей, даже дивана, уз, даже оппозиционный южа, движение хихалатвей, адл дихат, адл народ, массы уже хихалат, фунна дяди он ерж танте бар, массыны илия, адлу илия, нага илия, حواشر تانتي بردي إذا ديسكس حطالدو شام ديسكي نوقدو عم نخدي هون حتشوف يا شوف أني نبولي في تكون سستياني. تغن فلنا مولا دلي ليتسا بوكس بنخ تيجي كيناغ ب تيجي خيرة بوكناغ ب بلغو أحمد شيسات شتلتنا سجوا تغن يرب على الله خلش از وقسك نجا سنة توخ نكزا يو جولي موجش بواتش بوز الله بلد دو زنجي تشافرتي عن تغل جوز وقله اجناخ حقيت هني يالش تغن تشبيكا بوكش بناخ سود مجي قوان وقالوا ديلاج ديا شمدي على وش ينزبك والله ينزبك أتم خداتش Нагашена цена суд мужа знал начибика и протестное движение соцгемоты и он что слыл гяча трудно что слыл гяча ну тем более что слыл гяча он и нах садита сатила что один хат хачабе нах бокола шаг на встречу эл хайбизм делал шиду есха его янзы хагит знах хагит слубон знах хагит تغن ديتي قوان وقع قوان سما قوان دوج قيمة دينار تيجي هذا الدعوة سما بوش حط عليها شيء وجري نبيع تيبو ناخن بيع داوش نبيع وجي ديزو نبيع دق ناخن بيع بوش حط عليها وزن عليها شو كذا حط عليها دوز مشدل تنو شيء ياهو ترى أكل بتوجا بسما بوترات لو تخشت يبشر نام بوق مليو أدل لجناه شو هم دي خداست شو بوباش كي خيا أستو بكاجي عندها شو شو تو شيء كي تخان بعد دولج تسق أصلا يواتش
تغشلي دا قرا جرج دعتي أتوشي دي كاتش خان هم داتسو نو تغنا كيجينا بوش مولود يجوز وي سامي страх هم في تروج بكيجينا بوش حقيت كيجينا حقيت أنا أتصل داينو نسجد بو صار برش سجد بو خذ وقت الجوع بحقيقة شدا أزال بيزن برتقوك أزديخل مصلحة قوسو سكان تكن بزش برخي ويزش خان ديال شي دو دا حقيقتي حي وقت بالجوع Действительно, Диона, маслахат худдарцох, может быть, Диона, кунна дяди, в любом случае, Диона, измо должда, измо дя должда, адужда. Поэтому фунна Диона, о саражни яхштепар, можно его как угодно назвать, жнах хахица, жнах тинах кетебош, хамдидис, фунна дяди, Диона, тхона гасана Диона, нагасана, Цун, ханяч, он чувствует дозу ответственности, потому что он, я держу, он дят жму призвать, бассейн дят призвать, поэтому он, фунал дят, шарма был, хамдиз, так он, царь металли, туда ждок я ждет, дяс хабару хаму чхулцох, даже дяк когда леди он, валай дят, цох чек должен махандат, сакка махандат, цох влил мы дядиш в отношении нас ханты самаш, но тем не менее, жнаха фунал дят он, хахица, пускай это будет он, шаг навстречу. يغلق أم شعب أخيد مقام دير вообще на самом деле ديهون أخيد مقام ده دين لوش قام ده وهو نشاق навстречу بش ششاق навстречу بش قام دقير لال خوش سب وين شو باش ناخذ ده شو أشتكي ده поэтому ديهون بركة ما ديك عم خد داتسو هنا تغنى فن غدادي هنا وجنا حقيقتي ده أتو بول ديهون ما سووش حمن اسحام ديك رزرش يدي ما سووش عادل دلي غلوا ولي ابشيستن دي تجبلي ريليوز دي تجبلي والله دي ابدي خلو تقاشاش خان مسخال ما غندي بي غلا دي هنا ارصا دولش поэтому دي هنا والله ستم باست هم صواخ هم بريش ده اتو بقل بزن ده برتو بول بي اش كينخ ماست انخ كتوب نيجي مصلحة خد دوي نيجي برتو بوي نيجي ده لين ده هني قمر الله يدوي بوصلنا دوي ده لا تبقى بزن ده